Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Zaka Fawaz dari Prodi D4 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan tahap preinteraksi untuk pemeriksaan sekret pada pasien. Yang pertama yaitu periksa rekam medis pasien. Yang kedua, siapkan alat dan bahan untuk ke pasien. Assalamualaikum Bapak, selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Zaki. Di sini saya bertugas dari pukul 7 hingga pukul 2 siang. Bapak boleh sebutkan nama beserta tanggal lahirnya, Pak? Dengan Bapak Andri, umurnya 30 Pak. Baik. Bapak, di sini saya akan melakukan fisioterapi dada pada Bapak karena kemarin kan ada keluhan ya Pak, katanya ada dahak yang susah keluar. Baik, di sini bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada pada jalan nafas Bapak. Bapak, sebelum saya melakukan tindakan, apakah ada yang ditanyakan? Tidak ada. Baik Bapak, untuk waktunya 10 hingga 15 menit, apakah Bapak sudah siap? Ya, sudah siap. Baik Bapak, untuk tindakannya yang pertama saya akan mengajarkan teknik nafas dalam terlebih dahulu untuk mengeluarkan dahak pada jalur nafas Bapak. Lalu yang kedua, saya akan memeriksa di area mana dahak Bapak. Lalu yang ketiga ada fisioterapi dada, dan yang terakhir yaitu pengeluaran sekret atau dahak. Baik Bapak, di sini saya akan memposisikan Bapak sesuai letak dahak yang ada pada jalur nafas Bapak. Saya akan sebelumnya saya akan memeriksa ada di mana dahak Bapak ya Bapak. Baik Pak, nanti Bapak ini aja ya, tarik nafas dan keluarkan nafas sesuai dengan arahan saya. Baik Bapak boleh tidur lagi ya Pak. Di sini setelah saya periksa menggunakan stetoskop ya Pak, letak dahak Bapak yaitu ada di atas, jadi tidak terlalu sulit untuk mengeluarkannya. Baik Bapak, untuk saat ini saya akan memposisikan Bapak duduk seperti tadi, namun agak bongkok agar si sekretnya itu mudah untuk keluar. Bapak boleh duduk ya, oke ya Pak. Baik Bapak pegang ini ya Pak. Satu lagi Pak. Bapak, untuk selanjutnya di sini saya akan fisioterapi dada pada punggung Bapak ya, sekitar 25 tepukan, dan nanti akan dilakukan pemencetan ya Pak pada punggung Bapak, atau bisa disebut vibrasi. Baik Bapak, saya izin tepuk ya Pak. Ya. Baik Bapak, sudah ya. Sekarang latihan nafas dalam ya Bapak. Bapak, apakah posisinya nyaman seperti itu Pak? Ininya murid pinggir ya Pak. Apakah sudah nyaman posisinya Pak? Di sini saya akan melatih Bapak ya untuk tarik nafas dalam. Bapak nanti ikuti arahan saya contohkan terlebih dahulu ya Bapak. Untuk yang pertama yaitu tarik nafas selama 4 detik melalui hidung seperti ini. Bentar, lalu ditahan selama 2 detik ya. Lalu sudah ditahan selama 2 detik, Bapak keluarkan lewat mulut dengan mulut sedikit dimanjangkan ya Pak. Seperti ini saya contohkan ya. Seperti itu. Baik, di sini saya akan memeriksa pernapasan Bapak terlebih dahulu ya Pak. Bapak boleh tarik nafas, ini dipegang. Baik Bapak, ini tangannya di sini. Nanti pas saya aba-aba. Baik, tarik nafas Pak, 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, keluarkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baik, seperti itu ya Bapak. Nah Bapak, untuk kepatenan nafasnya sudah benar karena Bapak menggunakan nafas dada ya Bapak. Sudah ya Pak. Untuk selanjutnya di sini saya akan mengeluarkan dahak pada Bapak. Saya persiapkan terlebih dahulu ya Pak. Ya.
Pak, di sini saya akan memberikan minum hangat terlebih dahulu ya agar dahaknya encer. Bapak boleh minum. Baik, Bapak untuk mengeluarkan dahak ini membutuhkan nafas dalam selama 3 kali, lalu nanti nafas yang terakhir pas dihembuskan nafasnya itu langsung dibatukan ya Bapak. Apakah Bapak mengerti? Sekarang sekarang Bapak nafas dalam yang pertama ya Bapak. Bapak untuk yang terakhir tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, keluarkan Bapak. Baik, Bapak ini untuk dahaknya sudah keluar ya. Saya bereskan terlebih dahulu ya Pak. Ini Pak barangkali mau dilap mulutnya. Saya siapkan, saya angkat dulu ya Pak ini ya. Baik, alhamdulillah ya sudah keluar dahaknya. Bapak saya akan periksa kembali apakah masih ada dahak yang pada tubuh Bapak atau tidak. Tadi kita Pak, nafas saya Pak. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baik, sudah tidak ada ya Pak. Baik Bapak, untuk posisinya apakah nyaman seperti ini atau mau tiduran lagi Pak? Tiduran lagi baik ya. Apakah sudah nyaman Pak? Ya. Sudah. Baik, untuk pengeluaran dahak pada Bapak udah selesai ya Pak. Ya. Nanti kalau misalnya ada keluhan lain, misalnya ada dahak lagi, Bapak boleh lakukan teknik seperti itu, dibantu oleh keluarganya ya Pak. Nanti juga bisa dibuang dahaknya menggunakan kresek dan langsung dibuang ke tempat sampah ya Bapak. Baik Bapak, untuk nanti pemberian obat akan diberikan pada pukul 12 ya Bapak, setelah makan siang. Baik Bapak, saya pamit terlebih dahulu ya. Selamat siang. Siap, terima kasih Nurse. Dilakukan pengeluaran sekret pada Bapak Andri umur 30 tahun pada tanggal 22 September 2025. Sekret berwarna kuning kental sekitar 15 cc. Pada pukul 9 pagi, respon pasien kooperatif dan dapat mengikuti arahan dari perawat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.